Pamiarsa, silih tunggil daging acara sane dahat kajantosang olih kramane ritatkala rauh ka Pesta Kesenian Bali, inggih punika drama gong tradisi. Pinaka jalaran nagingin rasa kangen krama majeng kesenian drama gong, sesolahan puniki setata kakosekin pangunjung. Sesolahan sekaa drama gong Sentananing Samudra saking Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero, Kecamatan Kuta, sane ngangganin Duta Kabupaten Badung ring kalangan Ayodya, sane mamurda Katgamaya. Drama gong puniki untengnyane nyeritayang indik kepahlawanan tur matetujon nangiang rasa eling antuk kaperluan saha nilai kepemimpinan sane adil, ngunggahang latar fiktif ring padukuhan Pandan Singit miwah Kerajaan Candra Negari. Cerita inucap madue tokoh utama I Made Ripta, truna sane dados pemburu sane nenten nyelapang antuk manah putri raja ritatkala maboros ring tengah arasa. Raris saking pamargi punika kabungkah sapasira sayuwaktinyane I Made Ripta, sane pinaka putran raja Kerajaan Surya Negara. Sesolahan puniki dahat ngedautin manah krama sane tresna ring kesenian drama gong. Pada malam ini kita akan membawakan lakon yang berjudul Katgamaya, di mana Katgamaya itu tersendiri menceritakan Made Ripta yang mendapatkan anugerah berupa keris kecil Maya-Maya yang akan dapat menolong dirinya suatu saat nanti ketika terdapat bencana. Namun keris itu sendiri pun juga akan menjadi senjata yang bisa mengambil nyawanya. Nah, drama gong Duta Badung ini sendiri menggunakan bersama personil, bersama 16 penari dan 26 penabuh, di mana prosesnya pun berjalan 3,5 bulan, yang dibina oleh Tuaji Lanang Subamia dan Pak Wayan Warsa sebagai pembina drama, dan Nyoman Tri Sugiantara dan Gede Suparka sebagai pembina karawitannya. Sesolahan puniki pinaka cihna, yening krama gong kantun madue daya hidup sane kukuh ring sajeroning panglimbakang budaya Bali ri tepengan mangkin, utamanyane ring tengahing alikan globalisasi sane setata ngreredang kapikukuhang identitas budaya lokal. Juliana, Bali TV.